Ih ndorm naaiv nziouv nyei. Da'naaiv mangc wuov, ninh mbuo nyei Sacramento Iu-Mienh nyei group. Hello. Good to see you. Gorngv deix waac fai dorc? Gorngv niaa, da'naaiv nziaauc mangc mienh muoz, mienh gox mienh, nziaauc mangc mienh. Ih ndorm ninh mbuo gorngv heuc, gorngv heuc cuotv jienv mienh daaih naaic, guaix cuotv jienv daaih mangc mienh muoz. Ov, buatc mv maaih dauh zuqv nyei, ninh mbuo gorngv heuc yietc zungv nor mv baac. Mienh camv. Laengz zingh. Gorngv deix nyungc fai mienh muoz-doic aac? Mienh da'naaiv nziaauc muonh daic oc, mangc gaax daaih nziaauc ga'daqv, zorng daaih siqv nzengc. Ov. Laaix yaac maaic, maaih haaix nyungc ga'naaiv longc ga'naaiv zuqv haaix nzueic yaac maaih. Nyanc laaix yaac duqv, nyanc biouv yaac duqv, nyanc jaux yaac duqv, nyanc njuov yaac duqv oc. Ok. Ok. Laengz zingh oc nziex, laengz zingh. Mbuo zuqc duqv lomh mienh lo houx buatc nzueic zunv aqv. Ih ndorm aac. Mangc gaax deix yietc zungv auv-janx oc. Zorng jienv mienh mbic dauh nzueic sutv. Baeng fatv deix daaih mangc. Hmien njang nyei. Cietv ziepc nzengc mv baac hmien njang nyei. Gorngv waac fai mienh muoz-doic aac? Ov, gorngv zuqc mbuo aqv. Torngv zuqc mbuo saah? Nzengc nyei. Take one. And I and her. You have one for me. Mbuo heuc hnyouv doic aac? O, mienh mbuo doic aac? Gorngv deix waac fai oc. Yie naaic wuov jiem nyienh sieqv dorn wuov nyei mbuox heuc Muangx Zou. Mienh Fungx Gopv wuov hungh jaa daaih mangc mbuo Iu-Mienh. Mbuo yietc zungv daaih naaiv, bun janx daaih mangc mbuo, mbuo ziouv jaa gorn wuov, mbuo mangc mbuo yietc zungv. Ga'zien maaih mienh fai mv maaih nor, ninh mbuo camv nyei oc. Mbuo doic dauh naaiv zinh ndaangc mbuo fu'jueiv taux dungz daaih, naaiv hungh lorngh haic. Ninh mbuo heuc hnyouv. Meih jaax dorn heuc hnyouv? Luc Linh. Mbuo zinh ndaangc yiem Janx-Laauv bung yiem haaix norm laangz? ໄຊຍະບູລີ. O, ພາກໃຕ້ mienh orqc. O, Lengh Go caux youz. O, meih dorc meih taux naaiv deic-bung duqv 10 hnyangx aqv? 20 lengh hnyangx. Mbuo daaih naaiv haaix nyungc hnyangx? Nzueic sutv aqv. Laengz zingh duqv buangh doic, doic waac gorngv nzengc daaih buangh doic. Mienh camv nyei, muonh nyei, mv baac ih zanc mv gaengh camv ndongc haaix. Aeqv, aav dangh mangc gaax. Laengz zingh oc. Laengz zingh oc. Ok. Ok, laengz zingh oc nziex. Meih gorngv deix haaix nyungc fai? Mbuo duqv maaih deix youz maah. Jiex jangv kuh yiem haaix nor namx aah? Gorngv deix hnyouv fai mienh muoz-doic aac. Ih hnoi yie mbuo daaih naaiv mienh gox dorngx nziaauc. Mv zeiz mienh gox dorngx oc, naaiv mienh camv daaih buangh doic nziaauc dorngx. Mienh gox dorngx lorqc, mv baac ih hnoi mienh camv nyei daaih buangh doic, janx maaih janx daaih buangh doic nziaauc nor. Yie mbuo zinh ndaangc yiem wuov Laauh deic, yiem Sainyabuli, yiem Sainyabuli. Yiem haaix nor laangz? Yiem Mbav Norm Duon. Mbav Norm Duon naaiv yiem ninh mbuo nyei จังหวัด hnyouv. Maa cuotv seix daaih leiz yie mbuo njiec Mbav Norm Duon. Yie mbuo nyei wuov ndiev mungv naaic, yie mbuo Sainyabuli mungv wuov, mbuo mingh laangz maaiz ga'naaiv ndiev mungv maaih biauv nyei. Mbav Norm Duon, meih jangc dorn heuc nyungc? Yie jangc dorn heuc Fuqv Nyuonh, yie heuc Muangx Ciang. Yie die heuc Fuqv Ciang, dangc nyei maa heuc Daaih Cing. Fingx haaix nyungc? Nyei maa Sai Ziaux, nyei die Sai Benx. Ih zanc mbuo yaac Sai Ziaux, Sai Benx? Ih zanc yie Sai Benx, bieqc Sai Paanh biauv, nyei jangc dorn Sai Paanh. O, Fuqv Nyuonh Paanh wuov. Fuqv Nyuonh Paanh orqc. O, laengz zingh, laengz zingh camv zuqc. Mbuo ih hnoi mbuo mienh nyei domh zuangx wuic, mienh gox nqopv, zungv nyei mienh daaih nziaauc. Naaiv dangh maaih mienh camv nyei. Ih hnoi maaih Janx-Meigaa ninh mbuo, hungh jaa ninh mbuo daaih mangc mbuo mienh gox nqopv nor. Mv zeiz naaiv bun naaiv bieqc naaiv YouTube mingh, bun zuangx mienh muangx, zuangx mienh mangc. Liuz dangh maaih mienh, maaih hungh jaa daaih wuov, mbuo duqv buatc dorngx mingh. Youz yie mbuo heuc nyungc? Yie mbuox yie, domh mienh mbuox heuc Jiem Zinh nor. Fu'jueiv mbuox heuc Zaan Dorngh. Zaan Dorngh. Zaan Dorngh. Zaan Dorngh. Nyei die heuc Wuonh Dorngh. O, zinh ndaangc Janx-Lauv bun mbuo yiem haaix norm laangz daaih? Yiem wuov Sainyabuli. Sainyabuli, o, Pakc Daiv mienh. Yie cuotv seix yiem Hungh Jueic. Daaih naaiv duqv 10 hnyangx aqv. Daaih naaiv duqv 34 hnyangx loh. O, lauh deix orqc, youz aac. Nyei laengz zingh duqv buangh doic maah, youz aac. Ok, thank you. Dangh mbuo maaih ziouc mbuo aengx buangh doic orqc. Nqorngv beiv nzueic nyei orqc. O. O, mbuo ganh ziux mbuo ganh. Yie tengx ziux tengx mbuo. Laengz zingh zaangv daaih mv jangx aqv, duqv bungx guangc doic heuc mingh aqv. Laengz zingh camv. Mv haih gorngv nyei lorqc. Ih hnoi ninh mbuo heuc yie zorngv mienh. Yie mbuo ih hnoi zorngv mienh nyei hnoi aqv. Mienh gox mienh wuov, ih hnoi nor gorngv heuc zorngv jienv mienh aqv. Hnangv nor mv baac mv duqv zien jaav oc, zien jaav nyei. Meih yaac mv zuqc mienh lui niaa. Maaih lui guaan. Ok, laengz zingh lorqc. Ok, laengz zingh. Laengz zingh gorx Tin-Hungh oc. Ih hnoi naaiv yie mbuo nyei mienh gox nyei nqox yiem naaiv La'maenh Heuc jauv oc, Logan jauv. Yietc zungv haaix dauh yaac zungv deix mienh ga'naaiv. Zien loz-hnoi nyei yaac maaih, ih jaax zoux daaih nyei yaac maaih. Yie mbuo zuqv jienv daaih naaiv nziaauc, geh mienh yaac camv gorx. Naaiv norm gorn naaiv liepc daaih camv hnyangx aqv. Mv baac ih hnyangx yiem norm dorngx naaiv mbienc mienh, mienh haaix dauh yaac daaih, gengh daaih gorx buatc camv gorx, gengh buatc muonh gorx yaauc gorx. Orn duqv hiuv mienh gox mienh, baengc mienh nyei hnyouv camv nyei. Faanh taux norm hnoi gorngv daaih naaiv nziaauc nor haiz longx mi'aqv, jiez sin daaih zorqv lui-houx zungv jienv daaih oc. Daaih taux yaac buatc mienh camv. Mienh maaih deix haih maaic ga'naaiv, maaic lui-houx lo haaix, maaih deix maaic lai zuangx lai maeng lo haaix daaih maaic. Nyungc horngh longc haaix nyungc yaac duqv. Maaih dorngx maaiz, maaih dorngx ndau wuov ginv, maaih dorngx lorz. Longx gau nyei dorngx oc. Naaiv laengz zingh gauh an jienv yie gorngv deix waac nyei naaiv. Yie nyei mbuox mv benx hnyouv mbuox oc. Yie heuc Muangx Ciang. Yie caux naaiv Aa Manv Yunh yie mbuo benx i muoz-sieqv nor. Mv baac mangc gaax haih benx nyei fai? Aa Manv zoux nziex, dorc koi jauv ndaangc nor, mienh loz-hnoi gorngv dorc koi jauv nyienv nor, nziex nqa'haav mv zuqc koi jauv aqv nor. Cingx daaih hlo hlang nor. Laengz zingh oc, da'nyangh aac. Gorngv yie joux loz-hnoi nyei waac oc, setv mueiz naaiv loz-hnoi mienh gorngv deix nyei waac. Laengz zingh oc, da'nyangh aac. Laengz zingh, laengz zingh camv. Mbuo naaic hnangv. Laengz zingh oc. Thank you. Njiec gaeqv naaiv, baav laac. mbuo ih hnoi duqv laengz zingh taux mienh nyei group naaiv, zinh dauh zorng jienv mienh lorz daaih zueiz taux, se sieqv dorn camv daaih, se sieqv lunx sieqv hlang laaix camv daaih oc. Mbuo ih zanc dauh yiem fatv deix naaiv njiec naaiv daaih oc, ndau Joseph Center naaiv oc. Ih hnoi yie njiec naaiv daaih duqv buangh zuqc naaiv dauh yiem bungx-youv gapv daav naaiv ninh daaih ziux fangx, mbuo ninh ziux deix bun mbuo mienh muoz duqv louh mangc oc. Yiem naaiv Sacramento naaiv oc. Laengz zingh a'hneiv. Meih mbuo heuc nyungc aqv? Yie mbuo heuc San Seng, jienv mbuo domh mienh mbuo heuc Tong Waac Zuov Mienh oc. Liuz meih taux naaiv deic-bung duqv mbu'ziex hnyangx aqv? O, lauh loh, 20 leih hnyangx loh. Meih yiem haaix norm deic-bung daaih? Yie yiem Janx-Taiv deic-bung. Meih cuotv seix Janx-Laauv fai Janx-Taiv? Cuotv seix yiem Janx-Laauv deic-bung, mv baac yiem ndau Namh Gengx deic-bung oc. Liuz meih jiex Janx-Taiv deic-bung? Jienv haac, jienv hungh daaih ndau jiex Janx-Taiv deic-bung. Ok, nyei laengz zingh oc, bungx youh duqv buangh taux oc, laengz zingh, laengz zingh camv. Gorngv waac maah! Ok, laengz zingh maah oc.